Մարիամի մայիս ամսուայ աղօթքներ, աղօթք 21-րդ։ Ով Մարիամ, ով հզօր մխիթարիչ, անսահման վստահութեամբ է որ մեր վիշտերուն մէջ պիտի գանք քու ոտքդ նետուելու։ Դուն մեր հառաչանքները պիտի լսես, մեր աղօթքները պիտի ընդունիս, մեր արտասուքը պիտի սրբես, որովհետեւ ցաւին ինչ ըլլալը հասկցար։ Դուն մեզի պիտի մխիթարես, որովհետեւ բարեգութ եւ ամենակարող ես, եւ քու այս աշխարհի զաւակներդ ջերմապէս կը սիրես։ Ամէն։